Masike sithethe ke ukuba yintoni na enye ke yee-theorems zantoni ze-mathematics. So ke le theorem endithetha ngayo yi-Pythagorean theorem. Uzokhumbula ukuba i-Pythagorean theorem isetyenziswa kakhulu kwi-mathematics kwaye isebenza nge-right triangles. I-right triangle ke yi-triangle apho kukhona u-90 degree angle. So eyam ke u-90 degree uzaba lapha kule ndawo. So uba zange wayibona ke i-90 degree triangle, ungacinga mhlawumbi ngoba ke kukho icala eli-horizontal eliya enene lisiya enxele, kubekho eliya phezulu naphantsi, abe adibana loo macala. Kubizwa ke ngoba a-perpendicular. Apho adibana khona ke enza i-right angle okanye i-angle engu-90 degrees. So i-Pythagorean theorem ithetha ukuthi xa usebenza ne-right triangle, so xa usebenza nge-right triangle, i-triangle ke apho kukhona i-right angle okanye u-90 degrees angle, so i-relationship okanye uqhagamshelwano phakathi kwala macala kukuba, masithi ke eli cala uba ngu-A, eli libe ngu-B, ze eli libe ngu-C. Ithetha ukuthi ke loo nto, uzikhumbule kaloku uba u-C licala apho opposite u-90 degrees wethu, okanye licala apho aphesheya ko-90 degree wethu u-C, kwaye lelona cala elide lale triangle. So uzayibona ngolo hlobo ke uba u-C wakho yintoni. Ithetha ukuthi ke ngoku uzawuba ngu-A squared umdibanise no-B squared kumele alingane no-C squared. So singasebenzisa le information okanye le nkcazelo ke ukuba sithini, ukuba sisombulule mhlawumbe singalazi icala phaa. Ngome ke ndikubonise ke eli cala elide okanye eli cala li-opposite u-90 degrees wethu, eli cala eli elingu-C libizwa ngoba yi-hypotenuse. So yi-hypotenuse ithetha ukuthi the longest side okanye elona cala elide kule right angled triangle ibizwa ngoba yi-hypotenuse. Masike sizame ke ngoku usombulula izinto ezithile ke ngokusebenzisa le nkcazelo incinci esiyaziyo nge-Pythagoras theorem. Masithi ke besine right angle elolu hlobo, ndingazama uyizoba ngendlela ecacileyo. So masithi besine right triangle elolu hlobo apho eli cala ebizaba ngu-9, ze eli cala ibe ngu-7. Umbuzo wam ke ubuza uba ngubani eliya icala. So eli icala ibe ngu-C. So u-C ke uzawubona uba yi-hypotenuse ngoba kaloku lelona cala lide kwaye u-opposite u-90 degrees wakho. So siyayazi ke uba xa sala macala amabini siwadibanisa, phofu ereyizwe ngo-2, sizofumana u-C wethu. So u-9 to the power 2 umdibanise no-7 to the power 2 uza kusinika u-C to the power 2. So 9 squared uzokhumbula kuba ngu-81, ze u-7 squared abe ngu-49. U-80 plus 40 ke ngu-120, ze u-1 plus 9 ibe ngu-10. So lo uzosinika u-130. Mandibhale ngolu hlobo ke, eli cala eli izawuba no-130, ze ngapha sishiyeke no-C squared. So ngubani u-C eyedwa? Kuba kaloku uzokhumbula uba besingakhangeli u-C squared kodwa besikhangela u-C. So u-C squared wethu ngu-130, ze u-C wethu apha si-square root sika-130. So uzoqaphule ke uba ndikhangela i-principal root ngoba kaloku sifuna u-C wethu abe positive ngoba C. Sebenza ngomgama okanye i-distance. Ngo i-distance ke ayikwazi uba negative. So ungakwazi ke ukukhangela i-factor zika 130, ngoba lo 130 ngu-2 omphindaphinde no-65. So lena ibe ngu-5 ophindaphinde no-13. Kodwa ke uyazibona uba zonke zii-prime numbers. Ngoku ke u-6 singamshiya ngoba si-square root sika 130. Masike senze enye ke, sibone uba izothatha isibeke phi na, kuba ndifuna hlala siyibona le Pythagorean theorem phaa, kwenzela uba simane singqamanisana kuyo ke. Masithi ke sinenye i-triangle elolu hlobo, ze u-90 degrees wethu abe phaa, okanye i-right angle yethu ibe phaa. So eli icala ke izawuba ngu-A, eli icala ibe ngu-21, ze eli icala ibe ngu-35. Omnye umntu ke ebengathi, oh, 21 squared, 21 35 squared, sawufumana u-A squared. Kodwa uzukhumbule ukuba ayiyo loo nto apha, ngoba kaloku u-35 apha yi-hypotenuse, kuba the opposite u-90 degrees, kwaye lelona cala elide kwi-triangle yethu. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi a to the power 2 umdibanise nalo 21 ongeyo hypotenuse, so ngu-a squared umdibanise no-21 squared. Kunyanzelekile uba bekunike u-35 squared. So kumele ukhumbule ke ngamaxesha onke uba u-c to the power 2 okanye u-c squared lelona cala elide, kwaye lela cala eli-opposite u-90 degrees wakho. So ithethe kutsho ke le nto, kwaye kuyanyanzeleka uba ungaze uyiphazamise kuba nayo ingakuphazamisa. So sawufumana ntoni ke ngoku apha? Sawufumana u-21 to the power 2. So u-21 umphindaphinde ngo-21, u-1 umphindaphinde ngo-21, 21, u-2 umphindaphinde ngo-21 ngu-42. So izawuba ngu-441, 35 squared, 35 squared, so iza ngu-25 uphindaphinde ngo-35, u-5 umphindaphinde ngo-5 ngu-25. Sithathe u-2 simbe ngapha, u-5 simphindaphinde ngo-3, 15 umphindaphinde ngo-2 ibe ngu-17, so ibe ngu-0. So u-3 umphindaphinde ngo-5, 15, u-3 umphindaphinde ngo-3, ngo-9 plus 1 ibe ngu-10. So izaba ngu-5 plus 5 izaba ngu-5, no-2, no-2, nomnye u-1, so ngu-12, 25. So ithetha ukuthi le nto uba izawuba ngu-a squared umdibanise no-440, no-441 izolingana no-1225. So singasusa u-441 ku-1225. So lapho sisuse u-441. So elicala ke izawuba ngu-a squared, ze ngapha sibe no ngubani ke, ngu-5 minus 1 izawuba ngu-4, ze benzama uyibhala kakhulwana ke kwenzela uba izobonakala. So izawuba ngu-441. So elicala siyakhanselishana kushiyeke u-a squared. So ilingana no, sizosithabatha ke, so izawuba ngu, sizobolekela u-2 wethu phaa ibe ngu-12, ze siphinde siyoboleka ngapha ibe ngu-1. So siyoboleka phaa kushiyeke u-0 ibe ngu-11. Sikwazi ukuthi 5 minus 1 ibe ngu-4, 12 minus 4 ibe ngu-8, 11 minus 4 ibe ngu-7. So u-a squared ulingana no-784. Singabhala ke lo a ngoba si-square root sika 784. Ngaphinde ke omnye umntu ebengafuni usebenzisa i-calculator, kodwa ke maske sizame ungayisebenzisi, sibone uba izothatha isibeke phi. So ngoku apha sifumana u-2 ophindaphindwe ngo-392. Zekelo 392 yena ufana no, ndizama ubala ke, so lena izawuba ngu-2 ophindaphinde ngo-196, ngo-196 ke, ngo-196, 196 ke yena ngu-2 omphindaphinde ngo-2 omphindaphinde ngu-2 omphindaphinde ngo-98. So ngu-2 omphindaphinde ngo-98, ze u-98 yena abe ngu-2 omphindaphinde ngu-2 omphindaphinde ngo-49. So siyamazi ke u-49 yena uba ngubani. So ithetha ukuthi le sino-2 umphindaphinde ngo-2 umphindaphinde ngo-2, so ngu-2 to the power 4. So izawuba ngu-16, izawuba a izawuba square root sa-16 times 49. So ithetha ukuthi a wethu izawuba square root sika-16 ngu-4, phindaphinde nge-square root sika-49 ibe ngu-7, loo nto isinika u-28. So ithetha ukuthi eli cala ke apha lizawusinika u-28. Sike senze ke omnye umzekelo wokugqibela, ngoba kaloku xa usenza i-mathematics fanele ngalo lonke ixesha uhlale uzilolonga, upractice ke kwenzela uba uqhelane nale nto uyifundayo. So i-triangle yam ke lena, so i-right angled, eli cala ngu-24, eli cala ibe ngu-12, ze eli cala bengu-B, asilazi. Ithetha ukuthi sikhangela lona ke eli cala elingu-B. So i-hypotenuse ke leli cala elide ele-opposite u-90 degrees. Okay, so ithetha ukuthi ke ngoku sizokhangela u-B wethu. Uba lena ke yi-hypotenuse yakho, ithetha ukuthi u-B squared umntu oseno-12 squared kumele asinike u-24 squared. So ithetha ukuthi izawuba ngu-B squared plus 12 squared uzawusinika u-24 squared. Okanye ke singasusa u-12 squared kumacala omabini, so u-B squared ashiyeke ngu-24 squared minus 12 squared. So ithetha ukuthi u-B wethu olingana ne-square root sika-24 squared minus 12 squared. Kwanyanzeleke ngokuba ndisebenzise i-calculator kuba kaloku izawuba nzima ukuyibala ngentloko leya. So ithetha ukuthi ke ngoku bantakwethu, ithetha ukuthi sino-24 squared minus 12 squared, sizofumana u-24.78. Amen ke ndizame ke uyenza ngaphandle kwe-calculator. U-24 squared minus 12 squared usinika u-432. So ithetha ukuthi lena isinika i-square root sika-432. Ze sifactorize ke la macala omabini, sifake la macala omabini. So iza lena izawuba ngu-2 ophindaphindane no-16. So 216 izoba ngu-2 ophindaphindane no-216. Sikhangele ke square root sika 216, akayiyo ke i-perfect square, so sihambe ke. So izawuba ngu-2 omphindaphinde ngo-108. 108 yena ngu-4 Amphinda phinde ngo-27. So loo nto izoba ngu-9 phinda phinde ngo-3. So sino-2 times 2 times 4. So yonke ke le nto isinika u-16. 16 umphinda-phinde ngo-9, umphinda-phinde ngo-3. So 16 umphinda-phinde ngo-9, umphinda-phinde ngo-3 izawuba ngu-432. Ithetha ukuthi lirayithi ke inani lethu. So u-b wethu ulingana ne-square root sika-16 siphindaphindwe ngo-9 phindaphindwe ngo-3. So square root sika-16 ke uzokhumbula uba ngu-4, phindaphinde nge-square root sika-9 ngu-3, phindaphinde nge-square root 3 kuba asiyazi kaloku yona. So izawuba ngu-12 square root of 3. So u-b wethu ngu-12 square root of 3. Ndethemba uyifumene ke.